Tercera parte de Otra oportunidad. Capítulo 21. La víspera del mar. El sol apenas se filtraba por las cortinas cuando Rebeca despertó. Por un instante no recordó qué día era. Pero al mirar la maleta abierta sobre la silla, la sonrisa le llegó sola. Hoy era el día del viaje. Se sentó en la cama con el corazón acelerado. La luz de la mañana se deslizaba tibia sobre las sábanas, y por primera vez en mucho tiempo sintió que el aire tenía otro ritmo, como si todo su entorno supiera que algo nuevo estaba por comenzar. Mientras preparaba el café, repasó mentalmente cada detalle. La comida que comprarían en el camino, las llaves de la casa en la playa, el protector solar, el libro que pensaba llevar por si había tiempo para leer. Pero en realidad nada de eso importaba demasiado. Lo esencial eran ellas, Sarocha y Song. Era la primera vez que las tres compartirían algo más que tardes breves o conversaciones interrumpidas. Serían días juntas, frente al mar, sin horarios ni excusas. Y aunque Rebeca trataba de convencerse de que sería un simple fin de semana de descanso, su corazón sabía que quería más. Quería decirlo. Quería mirarla y confesarle sin miedo lo que sentía. El vapor del café empañó el cristal de la ventana. Allí, con la taza entre las manos, Rebeca pensó en Sarocha, en sus ojos serenos, en esa mezcla de timidez y fuerza, en cómo todo a su alrededor parecía volverse más amable cuando estaba cerca. Sonrió. Esa claridad era una promesa en sí misma. En otro punto de la ciudad, Sarocha también estaba despierta temprano. Song corría de un lado a otro por la casa con la energía de quien no puede contener la felicidad. «Mamá, ¿ya nos vamos?», preguntaba cada pocos minutos, saltando alrededor de su madre mientras ella intentaba preparar el desayuno. «Todavía no, cariño». «Falta un poco», respondía Sarocha riendo, mientras trataba de atarle el cabello en una trenza. «Pero si sigues con esa emoción, el día se va a pasar más rápido». Song se detuvo un momento, pensativa, y luego sonrió con toda la ingenuidad del mundo. «Es que Becca dijo que íbamos a ver el mar juntas. Y yo quiero verlo ya». Sarocha la miró enternecida. La niña hablaba de Rebeca con una confianza natural, como si hubiera existido siempre en sus vidas. Y de alguna forma, así se sentía. Rebeca había llegado sin aviso, pero con una calidez tan profunda que ya resultaba imposible imaginar los días sin su presencia. Mientras la pequeña desayunaba, Sarocha observó el reloj. Faltaba menos de una hora para que Rebeca pasara por ellas. Anoche le había enviado un mensaje diciéndole que ella conduciría. Y aun cuando trataba de mantener la calma, el corazón no le obedecía. Se preguntó si era normal sentirse así, nerviosa, expectante, como si cada cosa en la casa, la taza de café, el sonido del agua, la luz del día estuviera impregnada de algo nuevo, algo que no podía nombrar. Se miró en el espejo antes de salir del dormitorio. Eligió un vestido sencillo, azul claro, el cabello suelto, apenas un toque de perfume. No por vanidad, sino porque quería sentirse bien, tranquila, aunque en el fondo de su pecho supiera que lo hacía por ella, por Rebeca. Rebeca llegó a buscarlas con el auto cargado de provisiones y el corazón desbordado. Song salió corriendo al verla, riendo a carcajadas. «Becca, ya estoy lista. Traje mi cometa y mis flotadores». «Perfecto, pequeña aventurera», dijo Rebeca agachándose para abrazarla. «Vamos a ver el mar, que es muy bonito, pero no tanto como tú». Sarocha apareció en la puerta, sosteniendo una bolsa y sonriendo. Rebeca la miró un instante que pareció más largo de lo debido. Había algo distinto en ella esa mañana. Una serenidad luminosa, una belleza sin artificio. «Buenos días», dijo Sarocha con voz baja. «Buenos días», repitió Rebeca sin poder disimular la sonrisa. «Lista para la aventura», añadió Sarocha. «Más que lista», respondió Rebeca. «Creo que este fin de semana lo voy a recordar toda mi vida». No supo por qué lo dijo, pero era verdad. Las palabras se escaparon, simples y sinceras. Sarocha se quedó mirándola un segundo, como si hubiera sentido lo mismo, y luego desvió la mirada, algo sonrojada. Subieron al auto. Song, desde el asiento trasero, no dejaba de hablar ni un instante. Rebeca y Sarocha se miraban de tanto en tanto,
compartiendo sonrisas silenciosas mientras la ciudad quedaba atrás. La carretera hacia la costa parecía abrirse como un camino nuevo, lleno de promesas. Y aunque ninguna lo decía en voz alta, ambas sabían que algo estaba cambiando, porque en los ojos de Rebeca brillaba una determinación suave, y en los de Sarocha una curiosidad temblorosa. El mar las esperaba, y con él todo lo que aún no se habían atrevido a confesar. Capítulo 22. Primeras huellas en la arena. El sol ya estaba alto cuando Rebeca aparcó frente a la casa de la playa. El viento traía olor a sal, mezclado con la brisa cálida que prometía una tarde perfecta. Sarocha y Song bajaron del auto, y por un momento todo se detuvo. La luz, la risa de la niña, el sonido del mar. Era un instante que parecía hecho para quedarse grabado en la memoria. «Nunca pensé que tendrías una casa así», murmuró Sarocha, mientras caminaba hacia la entrada con los ojos abiertos de par en par. Rebeca sonrió, bajando el cierre de su chaqueta ligera. «Y yo nunca había traído a alguien tan importante aquí», dijo con suavidad, sin mirar directamente a Sarocha, aunque su corazón latía rápido. Luego de un momento, Sarocha rompió el silencio. «Pensé que no conducías», dijo recordando cómo siempre la veía llegar al trabajo en taxi. «Creí que siempre dependías de transporte público o taxis». Rebeca rió suavemente, algo nerviosa. «Sí, conduzco desde los 15 años. Pero mi auto estaba en el mecánico. Por eso dependía del taxi y de tu buena voluntad», lo dijo sonriendo. «Pero eso fue bueno», continuó. «Gracias a que estaba sin auto conocí a esa princesa», lo dijo señalando a Song. Sarocha sonrió y asintió. Song, impaciente, ya corría hacia la puerta gritando: «Quiero explorar. Quiero correr por la arena». Sarocha la tomó en brazos, girando con ella mientras ambas reían. «Claro que sí, mi pequeña exploradora. Hoy es tu día». La casa estaba bañada por la luz del mediodía. La madera de los suelos y las paredes claras reflejaba el sol, haciendo que todo pareciera más cálido y acogedor. Sarocha y Rebeca comenzaron a descargar las cosas, pero pronto dejaron las maletas a un lado para salir a la arena. Song corrió primero, dejando que sus risas y saltos marcaran el ritmo del día. Sarocha caminaba tras ella, mientras Rebeca se quedaba un paso atrás, observando cómo la niña llenaba de alegría la escena. Y entonces fue inevitable. Sus miradas se cruzaron. Un segundo que duró más de lo normal, una sonrisa que no necesitaba palabras. La complicidad entre ellas ya no era un secreto para nadie que mirara con atención. «Es increíble verla tan feliz», dijo Sarocha, rompiendo el silencio mientras acomodaba el cabello que el viento comenzaba a despeinar. «Y todo gracias a ti, Rebeca». «No me agradezcas», respondió Rebeca. «Me alegra tanto que estemos juntas las tres», se inclinó un poco, como para añadir algo más. «Quiero que lo disfrute todo y tú también». Sarocha se quedó callada, mirando la brisa mover las olas a lo lejos. Su corazón palpitaba más rápido de lo habitual, y de pronto todo parecía más intenso. El color del mar, el tacto de la arena, el calor de los rayos de sol sobre su piel, y la presencia de Rebeca a su lado. Pasaron la tarde caminando por la orilla, jugando con Song, corriendo detrás de sus risas y dejándose salpicar por el agua. Cada gesto, cada roce accidental de manos, cada mirada prolongada, era un hilo que tejía algo nuevo entre ellas. No lo hablaban, no lo nombraban, pero la atracción estaba allí, presente, en cada instante compartido. Song, satisfecha y exhausta, se dejó caer en la arena, riendo mientras miraba cómo su madre y Rebeca construían castillos a su alrededor. «Miren, mi castillo gigante», exclamó extendiendo los brazos hacia ambas. Sarocha se inclinó para ayudarla, y Rebeca se unió, formando un pequeño triángulo de risas y manos cubiertas de arena. Era un momento sencillo, pero perfecto. Nada de planes complicados, solo ellas, y la pequeña, el mar y la brisa. Cuando finalmente se sentaron en la terraza, dejando que el sol bajara un poco, Rebeca buscó la mirada de Sarocha. «Gracias por venir», dijo en voz baja, casi un susurro. «Me hace feliz tenerlas aquí». Sarocha la miró, y por primera vez dejó que su sonrisa mostrara algo más que gratitud. «No, gracias a ti. Por invitarme», hizo una pausa.
y por hacerla tan feliz. Ambas permanecieron en silencio, disfrutando de la brisa, del sonido lejano del mar, y de la sensación de que ese fin de semana marcaría algo que aún no podían poner en palabras, pero que ya sentían. Song, entre medias risas y bostezos, se acurrucó en el regazo de Sarocha, apoyando la cabeza sobre su hombro. Y Rebeca, al verla, sintió que todo lo que esperaba, todo lo que deseaba, estaba allí. Frente al mar, bajo el cielo abierto, junto a las dos pelinegras que le habían robado el corazón. Un instante de calma, de promesa silenciosa. Un comienzo que olía a sal, a sol y a algo que ninguna de las dos se atrevía a nombrar aún, pero que ninguna quería negar. Capítulo 23. Promesas bajo la luna. La casa de la playa estaba en calma. El sol se había ocultado, dejando un cielo teñido de violeta y naranja, mientras las olas rompían suavemente en la orilla. Song bostezaba, frotándose los ojos después de un día lleno de carreras por la arena, castillos y risas interminables. «¿Me llevas a la cama, Becca?», preguntó con voz suave, apenas audible. Sarocha se inclinó, dispuesta a tomarla en brazos, pero Song negó con la cabeza y extendió los brazos hacia Rebeca. «Quiero que seas tú», dijo la niña. Rebeca levantó la mirada hacia Sarocha, buscando su aprobación. Sarocha asintió, sonriendo con ternura. «Claro, cariño», dijo Rebeca, arrodillándose para abrazarla. «Vamos a tu cama». Song se acomodó bajo las sábanas, abrazando su peluche favorito. «¿Puedes quedarte conmigo un ratito?», susurró, acariciando la mejilla de Rebeca con delicadeza. Rebeca asintió y se recostó a su lado. Después de un silencio cómodo, Song lo rompió diciendo: «No nos dejes, prométeme que siempre estarás con nosotras». Rebeca se dejó envolver por la inocencia y sinceridad de la niña, sintiendo que su corazón se llenaba de un calor intenso. «Te lo prometo, pequeña», murmuró abrazándola con fuerza. «Siempre estaré contigo y con tu mamá». Song suspiró acomodándose en la almohada, sus párpados comenzando a cerrarse. «Te quiero», susurró mientras el sueño la vencía. Rebeca la observó quedarse dormida, con la respiración suave y pausada. Una lágrima rodó por su mejilla, conmovida por la honestidad y el cariño de la pequeña. Después de unos minutos se levantó con cuidado y se encontró con Sarocha en el marco de la puerta. «¿Todo bien?», preguntó Sarocha, con una mezcla de curiosidad y ternura. «Sí», asintió Rebeca, sonriendo débilmente. «Solo quería asegurarme de que ella durmiera tranquila». Sarocha entró lentamente acercándose. Rebeca respiró hondo, su corazón latiendo más rápido de lo habitual. «¿Te gustaría tomar una copa?», preguntó, intentando relajar la tensión que sentía en el pecho. «Me encantaría», respondió Sarocha, y juntas se dirigieron a la terraza. El aire nocturno estaba fresco, con un aroma a sal y madera húmeda. La luna se reflejaba sobre el mar, creando un camino plateado que parecía invitarlas a acercarse aún más. Se sentaron una frente a la otra, dejando que el silencio y la brisa hablaran por ellas durante unos instantes. Rebeca respiró hondo, juntando valor. «Sarocha», empezó, con la voz temblorosa pero decidida. «Me gustas. Y quiero intentar estar contigo». Sarocha permaneció en silencio, procesando la confesión. Su mirada se perdió en el reflejo de la luna sobre el agua, y por un instante, Rebeca sintió que había cometido un error. «Sí. Si no sientes lo mismo», dijo Rebeca, apretando las manos sobre sus rodillas. «Lo entiendo. Pero por favor no me alejes de Song. Quiero seguir viéndola, y además se lo prometí». Sarocha la miró finalmente, con los ojos brillantes y profundos, y en ese instante todo el miedo de Rebeca se desvaneció. Sin decir una palabra, Sarocha se inclinó hacia ella y la cayó con un beso. Un beso lento, cálido, lleno de promesas y silencios compartidos, que decía más que cualquier palabra. Rebeca correspondió al beso con igual intensidad, sintiendo cómo cada duda y cada miedo se disolvían bajo el calor de ese contacto. Cuando se separaron siguieron abrazadas, respirando al unísono, con el murmullo del mar como testigo. «Nunca había sentido esto», murmuró Sarocha, apoyando la frente contra la de Rebeca. «Es diferente». «Lo sé», susurró Rebeca acariciándole el cabello. «Pero es bueno, ¿verdad?». Sarocha asintió,
y por primera vez permitió que su cuerpo se relajara por completo. Se sentía segura, protegida y a la vez más viva que nunca. El aire nocturno traía consigo un frescor salado que hacía que sus manos se buscaran instintivamente. Cada roce era una chispa, cada mirada prolongada un puente invisible que las unía más. Se quedaron así, sentadas sobre la terraza, en silencio, y a la vez llenas de palabras no dichas. Sus piernas rozaban las de la otra, y el contacto, aunque leve, parecía encender un fuego interno que ninguna quería apagar. «¿Crees?», dijo Rebeca, con voz apenas audible, «que esto podría salir bien? Lo nuestro, quiero decir». Sarocha la miró, con la luna iluminando su rostro. «Si tú estás conmigo». «Sí, claro que sí», susurró, rozando con el pulgar la mano de Rebeca. Rebeca sonrió, dejando que el peso de sus miedos se disolviera en ese pequeño gesto. «Siempre quise algo así con alguien», confesó, bajando la mirada, sonrojada. «Pero contigo todo es mejor de lo que lo imaginé». Sarocha la abrazó con fuerza, como queriendo asegurarse de que nada ni nadie la separara. «Me haces feliz», murmuró apoyando la cabeza en el hombro de Rebeca. «No te preocupes, solo vivamos esto». El silencio se llenó de la música de las olas y del brillo de la luna sobre el mar. Song dormía a salvo en la habitación, ajena a la intensidad de aquel momento, mientras Rebeca y Sarocha comprendían que habían dado un paso decisivo. La promesa de estar juntas, de cuidarse y de no dejar que nada rompiera lo que recién comenzaba. Cada respiración compartida, cada roce inadvertido, cada susurro era un recordatorio de que la noche era suya, de que el mar y la luna habían sido testigos del inicio de algo que ninguna de las dos quería negar. Y mientras el mundo dormía alrededor, ellas se quedaron allí, abrazadas, con los ojos brillantes y los corazones latiendo al mismo ritmo, conscientes de que aquel fin de semana frente al mar sería el primero de muchos momentos que marcarían el comienzo de su historia. Capítulo 24. El despertar del amor. El beso que había sellado la promesa bajo la luna no fue el final, sino el comienzo. Las palabras se disolvieron entre sus labios, y el silencio se volvió cómplice. El viento marino se enredaba entre sus cabellos, moviendo apenas la tela de las cortinas, mientras la terraza quedaba atrás como un testigo mudo. Rebeca y Sarocha se quedaron mirándose, respirando el mismo aire cargado de deseo y ternura, con la brisa marina rozándoles la piel como si el mar quisiera tocarlas también. Sus corazones latían en un ritmo que ya no podían controlar. Sarocha deslizó suavemente los dedos por la mejilla de Rebeca, trazando el contorno de sus labios, y su mirada, tan profunda, decía más que cualquier palabra. «Llévame a la cama», susurró con una voz que era al mismo tiempo ruego y certeza. Rebeca se quedó inmóvil un instante, como si el tiempo se hubiera detenido. El aire parecía más denso, la luna más cercana, el silencio más elocuente. «¿Estás segura?», preguntó con un hilo de voz. No quería precipitarse. No quería que el deseo devorara el significado de lo que estaban a punto de vivir. Pero Sarocha respondió sin palabras. Se inclinó y volvió a besarla, con más intensidad, con más hambre de verdad que de placer. Un beso que contenía años de contención, de silencios, de cosas no dichas. Rebeca se rindió a ese contacto, sosteniendo su rostro entre las manos, dejándose llevar. Juntas se adentraron en la casa, apenas iluminada por la luz plateada que se filtraba desde la terraza. El murmullo del mar parecía acompañarlas, marcando un ritmo lento, profundo, casi ritual. El dormitorio se volvió un refugio, una extensión del silencio que las envolvía. Las sombras se movían despacio por las paredes, como si todo el universo contuviera la respiración. Las sábanas, tibias por el aire de la noche, se transformaron en testigo de un encuentro que no fue solo de cuerpos, sino de almas cansadas de esperar. Sarocha la miraba como si temiera que todo desapareciera, que al abrir los ojos volviera a la distancia. Y Rebeca la acariciaba con la suavidad de quien por fin toca lo que ha soñado demasiado tiempo. No hubo prisa. Solo la cadencia de los besos, el roce de las manos descubriendo piel, los suspiros entrelazados y el temblor compartido de dos mujeres que, más que desearse, se reconocían. Cada movimiento era una respuesta a algo que siempre había estado ahí,
esperando pacientemente bajo la superficie de sus miradas. El amor las envolvió con una delicadeza casi sagrada, como si la luna las protegiera desde la ventana, bañando sus cuerpos entrelazados con una luz temblorosa. Cada gesto, cada suspiro, cada roce era un lenguaje antiguo, un reconocimiento profundo. No había más miedos, ni pasado, ni fronteras. Solo ellas. Y cuando finalmente el cansancio las venció, quedaron dormidas abrazadas, con el rumor del mar acompañando sus respiraciones. Rebeca despertó antes que el amanecer. El cielo tenía aún ese tono gris azulado que precede al sol, y las sombras del cuarto eran suaves, casi líquidas. Durante un momento no supo dónde estaba. Solo sintió el calor de un cuerpo junto al suyo, una respiración acompasada, un brazo que descansaba sobre su cintura. Giró despacio y vio a Sarocha dormida. La serenidad de su rostro la conmovió. Había algo casi infantil en su expresión, una paz que pocas veces había visto en ella. Sintió un nudo en el pecho, mezcla de ternura y miedo, porque en ese instante supo que la quería más de lo que se había atrevido a imaginar. Y también comprendió que esa felicidad podía romperse fácilmente, como un cristal fino en manos temblorosas. Song. El pensamiento la atravesó de golpe. La niña podía entrar en cualquier momento buscando a su madre. Se levantó despacio tratando de no hacer ruido. Recogió su blusa del suelo, se abotonó con torpeza y buscó sus jeans a tientas. Antes de salir del cuarto se detuvo un instante. Sarocha se movió apenas, suspirando en sueños, y Rebeca se inclinó para besarle la frente, con un gesto que era al mismo tiempo despedida y promesa silenciosa. La miró una última vez, deseando quedarse, pero sabiendo que debía marcharse antes de que el día comenzara a hablar. Caminó hasta la habitación de Song. La pequeña dormía profundamente, con su peluche apretado entre los brazos, una pierna fuera de la manta y el cabello revuelto sobre la almohada. Rebeca sonrió con ternura. Se acercó para taparla con cuidado. La niña murmuró algo entre sueños, y Rebeca sintió una punzada dulce en el pecho, esa mezcla de amor y protección que Song despertaba en ella desde el primer día. La casa aún estaba en penumbra, envuelta en el aroma salado del mar, en esa quietud casi sagrada que solo existe antes del amanecer. En la cocina encendió la cafetera. El sonido del agua burbujeando llenó el silencio. Preparó pan, cortó fruta, y mientras el aroma del café recién hecho se extendía, se descubrió sonriendo sin querer. Había una calma nueva en su interior, una paz tan frágil que daba miedo respirar demasiado fuerte por si se rompía, porque sabía que nada sería igual después de esa noche. Algo se había movido dentro de ella y también dentro de Sarocha, y aunque no lo dijeran en voz alta, ambas lo sabían. No había marcha atrás. Mientras colocaba las tazas sobre la mesa, escuchó unos pasos suaves detrás de ella. No tuvo que mirar para saber quién era. La presencia de Sarocha llenaba el espacio incluso antes de verla. Cálida, serena, envolvente. ¿Por qué te has levantado tan temprano?, preguntó Sarocha con una sonrisa adormecida, apoyándose en el marco de la puerta. Rebeca giró y la vio así, con el cabello despeinado, envuelta en una camiseta grande, los pies descalzos y los ojos brillantes de algo que no era solo sueño. Era una imagen que se le grabaría en la memoria. No quería que Song nos encontrara, dijo en voz baja, intentando sonar natural, aunque la voz le tembló un poco. Sarocha se acercó despacio con esa calma que tenía incluso cuando todo a su alrededor era un torbellino. Está bien, susurró acercándose más. Pero no tienes que esconderte, Rebeca. Las palabras quedaron suspendidas entre ellas, como el vapor del café flotando en el aire. Rebeca no respondió. Pero cuando Sarocha se acercó un poco más y tomó su mano sobre la mesa, la tensión que la había mantenido erguida se disolvió lentamente. El roce fue leve, apenas un contacto, pero suficiente para que todo volviera a cobrar sentido. El mundo, el mar, la casa dormida, todo parecía girar alrededor de ese gesto simple. La mañana las encontró así, con el aroma del pan tostado, el rumor del mar filtrándose por las ventanas, y una promesa sin palabras latiendo entre las dos. La promesa de que lo que había nacido bajo la luna no se rompería con el sol.
Capítulo 25. Entre el sol y la calma. El aroma del pan tostado y del café recién hecho se mezclaba con el sonido distante del mar. La luz de la mañana entraba por las ventanas abiertas, dibujando reflejos dorados sobre la mesa de madera. Era un día nuevo, pero para Rebeca y Sarocha también era algo más. El primer día después del amor. Rebeca servía las tazas con cuidado, intentando que sus manos no temblaran. Había dormido poco, entre el peso de las emociones y el miedo constante a ser descubierta. Pero al ver a Sarocha caminar por la cocina aún con el cabello revuelto y los pies descalzos, sintió una calidez difícil de describir. «Huele increíble», murmuró Sarocha, con una sonrisa suave acercándose a la mesa. «Espero que te guste», respondió Rebeca sirviéndole una taza de café. «No soy una gran cocinera, pero al menos sé hacer que el desayuno parezca importante». Sarocha sonrió más ampliamente. «Con que venga de ti, ya lo es». La frase fue simple, pero la mirada con la que la acompañó le robó a Rebeca el aire por un segundo. Entonces, un sonido suave rompió la tensión. El crujido de una puerta y los pasos descalzos de Song arrastrando su manta favorita. «Mamá», dijo con voz dormida, restregándose los ojos. Rebeca y Sarocha intercambiaron una mirada rápida. La niña se detuvo en el umbral, olfateando el aire como si el aroma del pan la guiara. «¿Hay desayuno?», preguntó con una sonrisa pequeña, aún somnolienta. «Claro que sí, cielo», dijo Sarocha, inclinándose para recibirla entre los brazos. Song la abrazó, y luego, como solía hacer, estiró una mano hacia Rebeca. «Tú también desayunas con nosotras, Beca». Rebeca asintió sintiendo algo indescriptible en el pecho. «Siempre que quieras». La niña rió y se sentó entre ambas, balanceando los pies bajo la mesa. Sarocha le sirvió un vaso de leche, y Rebeca le pasó un plato con frutas cortadas. Durante un rato todo fue sencillo. Las tres compartiendo pan, risas, y el rumor del mar mezclándose con el canto de las gaviotas. Pero la simplicidad no anulaba la tensión. Cada vez que sus manos se rozaban al pasar un plato, cada mirada sostenida entre palabra y palabra, llevaba el peso de lo que había ocurrido la noche anterior. Y al mismo tiempo, el miedo de romper ese frágil equilibrio. «Song, cariño, ¿dormiste bien?», preguntó Sarocha acariciándole el cabello. «Sí», respondió con voz de niña feliz. «Soñé con el mar». «Y con Beca», añadió mirando a Rebeca con total naturalidad. «¿Conmigo?», preguntó ella, fingiendo sorpresa. «Sí», dijo Song. «Soñé que vivíamos las tres juntas en esta casa, al lado del mar». Sarocha sonrió, bajando la mirada para ocultar el temblor que sintió en el pecho. Rebeca, por su parte, no supo qué responder. El sueño de la niña parecía más un deseo que una fantasía. «Eso suena bonito», murmuró al fin. «Quizá algún día». Song sonrió, satisfecha con la respuesta, y siguió comiendo su pan con mermelada. Pero el silencio que siguió fue distinto. No incómodo, sino lleno de algo nuevo, invisible, que respiraba entre las tres. Después del desayuno, Rebeca lavó los platos mientras Sarocha se ocupaba de vestir a la niña. Desde la cocina podía oír las risas de ambas en la habitación, y ese sonido la llenaba de una sensación extraña, una mezcla entre nostalgia y esperanza. Por un instante imaginó que ese era su lugar, que el tiempo no existía más allá de esa casa frente al mar. Cuando Sarocha regresó, Song ya estaba lista con su vestido de algodón y el cabello recogido en dos coletas imperfectas. «Mira, Beca», gritó la niña. «Estoy lista para la playa». Rebeca la miró sonriendo. «Estás preciosa. Pero antes de salir, prometiste que ibas a ayudarme a recoger la mesa, ¿recuerdas?». Song bufó, pero obedeció. Mientras movían los platos, Sarocha se acercó a Rebeca por detrás y le rozó la mano, apenas un instante. Un contacto tan breve que podía pasar por accidente, pero no lo fue. Rebeca la miró sin volverse, sintiendo que el aire se le escapaba del pecho. «Gracias por esto», susurró Sarocha, tan bajo que Song no pudo oírla. «¿Por el desayuno?», preguntó Rebeca, aunque sabía que no se refería a eso. Sarocha negó con una sonrisa. «Por todo», respondió antes de apartarse. La tarde transcurrió en calma. Caminaron juntas por la orilla, mientras Song corría delante de ellas, dejando huellas diminutas en la arena húmeda.
Rebeca y Sarocha caminaban despacio, hombro, con el viento salado acariciándoles el rostro. A veces me asusta lo fácil que es estar contigo, confesó Sarocha de pronto sin mirarla. Rebeca la observó con atención. ¿Asusta o alivia? Ambas cosas, respondió Sarocha después de un largo silencio. Porque cuando estoy contigo siento que todo encaja. Pero también pienso en que puede ser solo una ilusión, un sueño. Rebeca la escuchó en silencio. Entendía perfectamente lo que decía. A veces lo más difícil no era amar, sino aceptar que uno merecía hacerlo sin miedo. No tenemos que saberlo todo ahora, murmuró Rebeca. Solo, dejarnos estar. Sarocha asintió mirando al horizonte. El sol comenzaba a descender, tiñendo el mar de tonos dorados y rosados. Song, más adelante, recogía conchas y gritaba emocionada cada vez que encontraba una nueva. Era una postal perfecta. Y sin embargo, Rebeca sentía que algo dentro de ella se movía. Una emoción profunda, casi dolorosa, que combinaba deseo, ternura y una sospecha apenas naciente de que nada de aquello sería tan sencillo como parecía. Cuando el sol comenzó a caer, regresaron a la casa. Song cayó rendida en el sofá, exhausta, con la piel tibia y los cabellos aún húmedos del mar. Sarocha la cubrió con una manta ligera y se quedó un instante mirándola dormir. Rebeca la observó desde la puerta con el corazón encogido. Había algo en esa escena que la conmovía. La calma después de la tormenta, la ilusión de una vida posible. Sarocha se volvió, encontrándose con su mirada. No dijeron nada. No hacía falta. En el silencio del atardecer, con el mar respirando al fondo, ambas comprendieron que aquel día, entre desayunos, risas y miradas, habían cruzado otro umbral. No era solo amor, ni deseo, ni compañía. Era el comienzo de una forma nueva de estar juntas. Y aunque ninguna se atreviera a ponerle nombre todavía, ambas sabían que esa paz, tan frágil, era lo más parecido a la felicidad que habían sentido en mucho tiempo. Capítulo 26. Después del miedo. La noche volvió con su manto tibio, envolviendo la casa en un silencio sereno. Song dormía profundamente, agotada después de un día de juegos, risas y playa. Desde el pasillo se escuchaba su respiración tranquila, como el rumor de una ola que rompe en la orilla y se desvanece con dulzura. Rebeca y Sarocha estaban en la terraza, bajo el mismo cielo estrellado que las había visto besarse por primera vez. El sonido del mar llegaba en oleadas suaves, y el aire olía a jazmín y sal. En la mesa quedaban 2 copas de vino, medio vacías, y el suave resplandor de una vela temblaba sobre el mantel. ¿Te pasa algo?, preguntó Sarocha, al notar cómo Rebeca jugaba con el borde de su copa, sin mirar directamente. Rebeca tardó en responder. Había algo en su pecho que la apretaba, una mezcla de ternura y temor. No. Bueno, sí, murmuró. He estado pensando en Song, en lo que viene ahora. Sarocha inclinó la cabeza, observándola con esa paciencia que siempre la desarmaba. ¿Te preocupa contárselo? Sí, admitió Rebeca con un suspiro. No quiero que se confunda o que piense que vine a quitarle algo. No quiero que piense que vine a ocupar un lugar que no me corresponde. Sarocha sonrió con ternura. Rebeca. Su voz era baja, casi un murmullo. Song te adora. No tienes idea de cuánto habla de ti cuando no estás. Rebeca la miró, sorprendida. De mí, Sarocha asintió. Sí, el otro día me dijo algo que no te conté porque no sabía si era el momento. ¿Qué cosa? Sarocha bebió un sorbo de vino antes de responder, como si saboreara la pausa. Me dijo que le gustaría tener una mamá como tú. Rebeca se quedó inmóvil sin saber si había escuchado bien. ¿Qué? ¿Qué dijiste? Eso mismo, repitió Sarocha con una sonrisa suave. Ojalá Rebeca fuera mi mamá también. Por un instante el aire pareció detenerse. Rebeca bajó la mirada, sintiendo como algo se quebraba dentro de ella, pero no por dolor. Era una emoción tan pura que dolía por exceso. No puedo creerlo. Créelo, respondió Sarocha acercándose. Song te quiere, Rebeca. Y no solo porque juegues con ella o le cuentes historias. Te quiere porque siente lo mismo que yo. Que estás aquí de verdad. Rebeca tragó saliva, conteniendo las lágrimas que amenazaban con desbordarla.
Tengo miedo, confesó en un hilo de voz. Miedo de no hacerlo bien. De fallarle, de fallarte. Sarocha tomó su mano, entrelazando sus dedos con delicadeza. No hay manera de que falles mientras seas tú. No quiero que intentes ser nada más. Pero las cosas van a cambiar, susurró Rebeca. Si Song pregunta si la gente... Que cambien, la interrumpió Sarocha con firmeza. No quiero esconder lo que siento. Sarocha se levantó y rodeó la mesa acercándose a ella. Se agachó hasta quedar a su altura y le acarició la mejilla. Cuando le digamos a Song será con amor. Y el amor no asusta, ¿verdad? Rebeca sonrió débilmente. A veces sí, susurró. Sarocha rió suavemente. Entonces, si se asusta, la abrazamos. Y si tú te asustas, te abrazo a ti. Esa respuesta desarmó a Rebeca. La tomó de la mano y la atrajo hacia su pecho, apoyando la frente contra la suya. Permanecieron así, respirando juntas, dejando que el silencio dijera lo que las palabras no podían. El viento del mar movió sus cabellos, la vela parpadeó, y por un momento pareció que el mundo era solo eso. Dos mujeres que se sostenían en medio de lo incierto, con un amor que nacía sin pedir permiso. No sé cómo explicárselo, murmuró Rebeca. Yo sí, respondió Sarocha. Le diremos que el amor no tiene un solo nombre, que a veces dos personas se encuentran después de haberse buscado toda la vida. Rebeca la miró con ternura y sintió que, por primera vez, no tenía que correr. No tenía que huir. ¿Y si no me acepta?, preguntó con un temblor que la traicionó. Sarocha le sonrió acariciándole la mejilla. Song no sabe odiar, solo sabe querer. Y te eligió hace mucho, aunque tú no te dieras cuenta. Rebeca dejó escapar una risa entrecortada, apoyando la cabeza en su hombro. Eres demasiado buena para mí. No, replicó Sarocha. Solo te estaba esperando. El silencio volvió a envolverlas, pero ya no pesaba. Era un refugio. Sarocha acariciaba lentamente el cabello de Rebeca, y la respiración de ambas se acompasaba con el vaivén del mar. Te quiero, dijo Rebeca, casi sin pensarlo, casi como un suspiro. Sarocha la miró, sorprendida, pero no dijo nada. Solo la besó con una calma tan profunda que pareció una respuesta perfecta. Y así, bajo la luna y el rumor constante del mar, Rebeca se dejó llevar por la certeza de que los miedos no se vencen huyendo, sino quedándose. Aquella noche no hubo pasión urgente ni deseo desbordado, sino un silencio lleno de promesas. Durmieron abrazadas, con Song en la habitación contigua, y por primera vez el miedo se volvió un lugar habitable. Porque el amor, cuando es verdadero, no grita, susurra. Y en ese susurro, Sarocha y Rebeca comenzaron a escribir su nueva vida. Capítulo 27. Último día en la playa. El amanecer trajo un aire distinto. El rumor del mar seguía siendo el mismo, pero había una calma que parecía envolverlo todo, como si la isla supiera que aquel sería su último día allí. Sarocha y Rebeca despertaron temprano, antes de que Song saliera corriendo a la arena como cada mañana. La luz del sol entraba dorada por la ventana, dibujando líneas sobre las sábanas. Rebeca se quedó unos segundos observando a Sarocha mientras ella se vestía, sintiendo que cada gesto cotidiano, atarse el cabello, doblar una prenda, sonreír medio dormida, tenía ahora un significado más profundo. No hacía falta hablar mucho. Las dos sabían que el regreso a Bangkok traería consigo una nueva etapa. Más decisiones, más preguntas, pero también la posibilidad de construir algo real. Cuando Song despertó, la casa volvió a llenarse de su risa. Corrió a los brazos de su madre y luego fue directo a abrazar a Rebeca. ¿Hoy también iremos a la playa?, preguntó con esa energía inagotable que solo los niños tienen. Sí, respondió Sarocha sonriendo. Es nuestro último día aquí, así que tenemos que aprovecharlo. El último, repitió la niña con un pequeño puchero. No quiero irme. Rebeca se agachó frente a ella, acariciándole el cabello. Podemos llevarnos la playa en los recuerdos, dijo con una sonrisa suave. Y cuando cerremos los ojos, la volveremos a ver. Song pareció pensarlo un momento, y luego asintió con la seriedad de quien acepta una promesa importante. El día transcurrió entre risas, castillos de arena y chapuzones en el agua. El cielo estaba despejado y el viento era cálido,
y por un momento todo parecía suspendido en una calma luminosa. Sarocha observaba a Rebeca y Song jugar juntas en la orilla, y sentía como algo dentro de ella se afirmaba. Era amor, sí, pero también era paz, la misma que había creído perdida durante años. Al mediodía extendieron una manta sobre la arena y compartieron frutas, pan y jugo de coco. Song no paraba de hablar, contando historias inventadas y preguntando cosas sobre todo. Rebeca la escuchaba con paciencia y ternura, y Sarocha se sorprendía al verla tan natural, tan presente, tan parte de ellas. Cuando el sol empezó a bajar y las sombras se alargaron sobre la playa, decidieron dar un último paseo. Song caminaba entre ambas, tomando la mano de su madre y la de Rebeca. Sarocha comenzó: Song, queremos preguntarte algo. Fue entonces cuando la niña se detuvo de pronto, asintiendo, mirándolas con esa seriedad que solo los niños tienen cuando van a escuchar algo importante. Cielo, ¿te gustaría que Rebeca pase más tiempo con nosotras? Sí, gritó la niña. Rebeca sonriendo. Agregó entonces: puedo estar cerca de ti. Y de tu madre también. Song se quedó pensando y luego dijo: cerca como una novia. Sí, cariño, respondió Sarocha. La niña seria, como procesando todo, preguntó: ahora Rebeca va a ser mi mamá también. El silencio que siguió fue suave, pero denso, lleno de respiraciones contenidas. Rebeca se agachó lentamente frente a la niña, intentando que su sonrisa no temblara. Cariño, dijo con voz baja, acariciándole la mejilla. No hay nada que me gustaría más. Pero eso tiene que decidirlo tu mamá, sí. Song frunció el ceño, pensativa, y luego miró a Sarocha. ¿Y tú qué dices, mamá? Sarocha soltó una pequeña risa con los ojos brillando. Se agachó junto a ellas y abrazó a Song por detrás. Yo digo que tener a Rebeca cerca nos hace bien. Que ella es parte de nuestra familia y que te quiere mucho. La niña giró y rodeó a ambas con sus brazos. Entonces ya está, dijo con toda la lógica del mundo. Somos una familia. Rebeca no pudo contener la emoción. Sintió como algo se le rompía y se recomponía a la vez dentro del pecho. La abrazó con fuerza, cerrando los ojos. Siempre podrás contar conmigo, amor. En todo. Siempre. Song sonrió satisfecha como si acabara de resolver un gran misterio, y volvió a correr hacia la orilla con su cubo de arena. Sarocha y Rebeca se quedaron mirando el mar. No sé cómo lo hace, dijo Rebeca con un suspiro tembloroso. Tiene una forma de entender el amor tan simple, tan pura. Ojalá pudiéramos todos, respondió Sarocha. Me asustaba tanto, confesó Rebeca. Pensé que sería más difícil. Sarocha tomó su mano y la apretó con suavidad. A veces solo hay que decirlo, y el miedo desaparece. Rebeca la miró con ternura y sin pensarlo se inclinó para besarla. Fue un beso breve, lleno de promesa, mientras las olas tocaban sus pies y el viento movía sus cabellos. Esa tarde recogieron sus cosas lentamente, como si cada objeto guardara una memoria que no querían soltar. La casa frente al mar quedó vacía, pero no triste. Song dormía en el asiento trasero del auto cuando emprendieron el camino de regreso. Rebeca condujo un rato en silencio y Sarocha miró el horizonte, viendo cómo el cielo se teñía de naranja. ¿Te das cuenta?, susurró ella. Llegamos de una forma y nos vamos de otra. Rebeca sonrió sin apartar la vista del camino. Sí, juntas. Sarocha apoyó su cabeza en el hombro de Rebeca y cerró los ojos, dejando que el ruido del motor se confundiera con el murmullo del mar que quedaba atrás. Bangkok las esperaba, pero no como un final, sino como el comienzo de una historia que podían escribir juntas. Capítulo 28. Volver a casa no es retroceder, es comenzar. El regreso a Bangkok fue como despertar de un sueño tibio. La carretera que las devolvía a la ciudad parecía borrar poco a poco los colores suaves de la playa, cambiándolos por el gris y el ruido que siempre parecían esperarlas. Pero esta vez, nada de eso pesaba. Rebeca conducía tranquila, con una mano en el volante y la otra entrelazada con la de Sarocha. Song dormía en el asiento trasero, abrazada a su peluche, mientras el paisaje urbano comenzaba a imponerse sobre el horizonte. Sarocha miraba por la ventana, con el viento colándose por la rendija del vidrio, enredando los cabellos sueltos de ambas.
¿Te das cuenta de que ya no se siente igual?, murmuró Sarocha, observando cómo los edificios reemplazaban la línea del mar. No respondió Rebeca con una sonrisa apenas visible. Porque volvemos juntas, y para mí, todo es más hermoso. Bangkok la recibió con su caos habitual. Las bocinas, los vendedores ambulantes, el aire denso y húmedo que parecía pegarse a la piel. Sin embargo, entre ese bullicio, había algo distinto. El cansancio del viaje se disolvió cuando cruzaron la puerta de la casa. Song corrió por los pasillos riendo, tocando las paredes como si quisiera saludar cada rincón que había dejado atrás. Rebeca la siguió, ayudando con las maletas, mientras Sarocha se quedó un momento quieta en el umbral, respirando hondo. Era como si aquel espacio, el mismo que tantas veces había sentido como un refugio vacío, ahora tuviera otra temperatura. O quizá eran ellas las que ya no eran las mismas. Durante los días siguientes la rutina se fue rearmando con suavidad. Las mañanas comenzaban con olor a café, con risas y harina en el aire. Song insistía en preparar los panqueques, mientras Sarocha intentaba mantener el orden, y Rebeca terminaba inevitablemente con harina en el cabello. La niña adoraba tenerla allí. La buscaba para todo, para hacer la tarea, para bañarse, para contarle sus sueños y hasta para elegir la ropa del colegio. Y cuando Rebeca no se quedaba a dormir, el teléfono no tardaba en sonar. «Beca», decía la voz de Song al otro lado de la línea. «¿Por qué no viniste?». Rebeca sonreía inevitablemente, sentándose en el sofá con una taza de té entre las manos. «Tenía que trabajar, amor. Pero mañana te veré». «No. Cuéntame un cuento ahora. Si no, no puedo dormir». Y así, entre risas y bostezos, Rebeca le relataba historias inventadas hasta que oía su respiración hacerse lenta, dulce, constante. A veces, antes de colgar, escuchaba la voz de Sarocha al fondo, riendo suavemente. «Creo que la niña te tiene bajo su hechizo». «Y tú también», respondía Rebeca, en un tono que se deslizaba entre lo tierno y lo cómplice. A veces Sarocha se quedaba en silencio unos segundos más, escuchando simplemente su respiración al otro lado del teléfono. Y aunque ninguna decía nada, ambas sabían que algo se estaba construyendo entre ellas. Algo sencillo, real, sin máscaras. En la oficina el cambio también se notaba. Llegaban juntas casi siempre. A veces en el auto de Sarocha, a veces en el de Rebeca. Intentaban mantener la compostura, pero la cercanía entre ambas era evidente. Los cafés compartidos antes de las reuniones, las miradas que se encontraban en los pasillos, la forma en que una sonreía cuando la otra entraba a la sala. Los rumores no tardaron en aparecer, no maliciosos, pero sí curiosos. Algunos pensaban que simplemente se habían vuelto grandes amigas. Otros, más atentos, intuían la verdad y callaban por respeto o por envidia. Entre quienes no lo tomaron bien estaba Non. Durante semanas había intentado acercarse a Rebeca, buscando una excusa para invitarla a comer, para conversar fuera del trabajo. Hasta que un día, aprovechando que Sarocha estaba en una reunión, se atrevió. Rebeca le dijo, apoyándose en su escritorio con una sonrisa ensayada: «Pensé que podríamos almorzar juntos hoy. Hay un sitio nuevo cerca. Dicen que la comida es increíble». Rebeca levantó la vista desde su computadora con una expresión neutra. «Gracias, Non, pero no puedo». «Otro día entonces», insistió él. Tampoco respondió ella sin rudeza, pero con una firmeza serena. «No te molestes. Estoy en otra cosa». Él arqueó una ceja, desconcertado. «¿En otra cosa?». Rebeca sonrió apenas. «Sí. Y créeme, no vale la pena que pierdas el tiempo conmigo». La frase quedó flotando entre ambos, como una puerta que se cerraba con suavidad. Non se apartó con una mezcla de orgullo herido y desconcierto. Rebeca, en cambio, se quedó tranquila. No por arrogancia, sino porque, por primera vez en mucho tiempo, tenía muy claro a quién quería mirar cada mañana. Las semanas siguientes fluyeron con un equilibrio dulce. Song no dejaba pasar una sola noche sin hablar con Rebeca si ésta dormía en su departamento. A veces, cuando la niña ya se había quedado dormida al teléfono, Sarocha tomaba el aparato y se quedaba en silencio unos segundos antes de hablar. «No sabes lo que significas para ella», murmuraba con voz baja, casi como una confesión.
Y para ti, respondía Rebeca, con una sonrisa que podía sentirse incluso sin verse. Sarocha soltaba una risa suave, ese tipo de risa que desarma. También, para mí también. Y el silencio que seguía era distinto, cálido, expectante, como si ambas entendieran que estaban caminando hacia algo nuevo, sin prisas, pero con la certeza de que valía la pena. Bangkok seguía siendo la misma ciudad caótica de siempre, con sus calles vibrantes y sus noches húmedas. Pero para ellas todo tenía otro ritmo. El tráfico, el bullicio, el cansancio de las jornadas, nada de eso importaba cuando cerraban la puerta al final del día y Song corría a sus brazos. Cuando las tres se reían en la cocina, o cuando Rebeca y Sarocha se quedaban en la terraza, compartiendo vino y silencios, el mundo parecía un poco menos complicado. En una de esas noches, mientras el viento cálido movía las cortinas y Song dormía profundamente, Sarocha apoyó la cabeza sobre el hombro de Rebeca. ¿Te das cuenta?, susurró. Todo esto parece tan normal. Y eso me asusta un poco. Rebeca le acarició el cabello. A mí también. Pero a veces la normalidad es el milagro más grande. Sarocha levantó la mirada, con esa mezcla de ternura y deseo que solo ella sabía sostener. Volver a casa nunca fue tan distinto. Porque esta vez, dijo Rebeca rozándole los labios, no es volver, es empezar. Y entre el ruido lejano de la ciudad, las luces que parpadeaban al fondo y el murmullo del viento, ambas entendieron que no había marcha atrás, que el camino que estaban siguiendo juntas no tenía regreso. Capítulo 29. Cuando los mundos se encuentran. La idea surgió una tarde de domingo, entre tazas de té y risas suaves. Song dibujaba en el suelo de la sala mientras Rebeca y Sarocha descansaban en el sofá, las piernas entrelazadas, hablando de todo y de nada. Creo que ya va siendo hora de que conozcamos a nuestras mejores amigas, dijo Sarocha, con esa sonrisa que solía anticipar algo especial. Rebeca arqueó una ceja. ¿Hablas de Nam y de Irin? Sí. Si vamos a seguir adelante con esto, hizo un gesto pequeño entre ambas. Deberían saber quiénes somos de verdad. Vernos juntas. Rebeca sonrió, dejando escapar un suspiro entre nervioso y emocionado. Tienes razón. Me parece justo. Así nació la idea de la cena. Una reunión sencilla en casa, sin pretensiones. Sarocha se encargó del menú, Rebeca de los postres. Song, por supuesto, de las decoraciones. Recortó estrellas de papel y las pegó con cinta en las paredes, convencida de que las casas felices necesitan brillar. Esa tarde el ambiente en la casa era distinto. La luz dorada se filtraba por los ventanales, iluminando los tonos cálidos de la madera. El aroma a curry y lemongrass llenaba el aire, y una lista suave de jazz tailandés sonaba de fondo. Sarocha, con el cabello recogido de manera informal, supervisaba la cocina con la soltura de quien ama recibir. Rebeca se movía a su lado, preparando los platos con cuidado, riendo cada tanto cuando Sarocha se acercaba demasiado solo para rozarle la cintura. No estás cocinando, estás provocando un accidente, le dijo Rebeca entre risas. Es que te ves muy bien con delantal, replicó Sarocha en voz baja. Rebeca intentó disimular su rubor justo cuando Song entró corriendo con una corona de flores mal acomodada en la cabeza. ¿Ya vienen las tías?, preguntó emocionada. En camino, dijo Sarocha, besándola en la frente. ¿Lista para portarte bien? Song asintió con un gesto solemne. Voy a contarles lo mucho que quiero a mi Beca. Rebeca se quedó inmóvil por un segundo, con el corazón desbordado. Sarocha, divertida, le apretó suavemente la mano. No puedes competir con eso. La primera en llegar fue Nam. Entró con su energía habitual, llevando una botella de vino y un ramo de flores envuelto en papel sencillo. Por fin, exclamó abrazando a Sarocha. Te desapareces y cuando vuelves es con una historia de amor. Rebeca sonrió con un leve gesto de nervios. Nam la observó un instante antes de extenderle la mano. Así que tú eres la razón por la que mi amiga anda sonriendo como una colegiala. Culpable, respondió Rebeca con tono juguetón. Ambas rieron, y la tensión inicial se disolvió. Poco después llegó Irin, trayendo consigo un pastel y su habitual mezcla de elegancia y sarcasmo.
Espero que haya vino suficiente para sobrevivir a esta cena de presentación, bromeó, dejando la caja en la mesa. Sarocha le ofreció una sonrisa amable. Bienvenida, Irin. He oído muchas cosas buenas de ti. Y yo de ti, contestó Irin, mirando fugazmente a su amiga. La cena fue una mezcla de risas, anécdotas y complicidades inesperadas. Nam y Irin, pese a sus diferencias, conectaron rápido. Ambas tenían una lengua afilada y una curiosa forma de entender el amor y la lealtad. Song, por su parte, se convirtió en el centro de atención. Entre bocado y bocado, empezó a hablar con la espontaneidad de los niños que no conocen los filtros. Mi beca me enseña a dibujar, dijo con orgullo, mostrándoles un cuaderno lleno de colores. Y me lee cuentos hasta que me duermo, incluso cuando no está aquí. Rebeca intentó intervenir, algo avergonzada. Bueno, solo cuando puedo. Y cocinamos panqueques, añadió Song riendo. Pero siempre se le quema uno. Todos estallaron en carcajadas. Sarocha miró a Rebeca con ternura, esa mirada que lo decía todo sin necesidad de palabras. Extendió la mano por debajo de la mesa buscándola y entrelazó sus dedos con los de ella. Rebeca le devolvió la sonrisa, algo sonrojada pero profundamente feliz. Nam, que lo notó, suspiró exageradamente. Bueno, al menos ahora entiendo por qué no me contabas nada, bromeó. Te tenías guardado un romance de película. Nam, replicó Sarocha riendo. Fuera de broma. Me alegra verlas así. Su voz, suave, hizo que Sarocha le dedicara un gesto de gratitud silenciosa. Cuando la cena terminó, Son ya se había quedado dormida en el sofá, abrazada a su peluche. Nam se ofreció a ayudar con los platos, pero Sarocha insistió en que se relajaran. Rebeca se quedó unos segundos mirando a la niña dormir, con una calma que no recordaba haber sentido en años. Sarocha se acercó por detrás, apoyando el mentón sobre su hombro. Gracias por esto, susurró. ¿Por qué? Por llenar esta casa de vida. Rebeca giró ligeramente el rostro, rozando su mejilla. Tú fuiste quien me abrió la puerta. La risa de Nam se oyó desde la terraza, mezclada con el sonido de copas y la voz de Irin hablando de cine. El ambiente era perfecto, cálido, ligero, lleno de algo que parecía prometer permanencia. Sarocha miró a Rebeca con una mezcla de ternura y deseo tranquilo. Cuando los mundos se mezclan y todo sigue encajando, dijo en voz baja, sabes que estás en el lugar correcto. Rebeca asintió acariciándole la mano. Entonces no nos movamos de aquí. Esa noche, cuando las visitas se fueron y la casa quedó en silencio, ambas subieron a acostar a Song. La niña murmuró algo dormida, sonriendo entre sueños. Sarocha le acomodó una manta. Rebeca, sin pensarlo, le dio un beso en la frente. Al cerrar la puerta del cuarto, sus miradas se encontraron. No hizo falta decir nada más. Solo tomarse de la mano y caminar juntas hacia la habitación, con la certeza de que algo, en efecto, había cambiado para siempre. Porque aquella noche, más que una cena, había sido una confirmación silenciosa. Ya no eran dos historias paralelas. Eran una sola vida que comenzaba a entrelazarse de verdad. Capítulo 30. Decirlo en voz alta. Los días habían seguido fluyendo con una naturalidad que asombraba a ambas. Las rutinas se habían convertido en pequeños rituales compartidos. El aroma del café temprano, los silencios cómodos antes del trabajo, las risas de Song por toda la casa. Las noches terminaban con las luces bajas, las tazas vacías sobre la mesa y la sensación de estar por fin en un mismo ritmo. Era como si el mundo, después de tanto caos, se hubiera alineado con ellas. Hasta que Non decidió volver a intentar lo imposible. Todo comenzó de manera casi invisible, con mensajes disfrazados de cordialidad. Comerás sola hoy. Podríamos repasar el informe después del horario. Te debo un café por tu ayuda. Frases anodinas, pero con un tono que Rebeca reconocía de sobra. Ella los ignoraba con la esperanza de que el silencio bastara para dejar las cosas claras. Pero Non nunca había sido hábil para entender los límites. Era el tipo de hombre que confundía educación con interés, silencio con posibilidad. Una tarde especialmente húmeda, cuando el sol se hundía tras los edificios y el aire olía a tierra y gasolina, Rebeca lo vio esperándola junto al estacionamiento.
Llevaba las mangas arremangadas, el móvil en la mano y esa sonrisa tensa que siempre la había puesto incómoda. Ella pensó en dar media vuelta, pero él la interceptó antes de que pudiera hacerlo. «Te estaba esperando», dijo con una voz ensayadamente casual. «¿Ocurre algo del trabajo?», preguntó Rebeca sin detener del todo el paso. «No, nada urgente. Solo pensé que podríamos hablar un momento. Tal vez cenar como amigos». Rebeca suspiró, bajando el bolso del hombro. El cansancio del día pesaba más por dentro que en los músculos. No quería ser grosera, pero tampoco dejar margen a equívocos. «Non, ya te lo he dicho antes. No puedo». Él forzó una risa corta, intentando convertir la negativa en una broma. «Siempre dices eso. No sabía que eras tan esquiva». «No soy esquiva», respondió Rebeca, esta vez sin sonrisa. «Solo no estoy interesada». El silencio entre ambos se tensó. Non bajó la mirada apenas un instante, como si buscara un resquicio por donde colarse. «¿No estás interesada o hay alguien más?». Rebeca respiró hondo. No tenía obligación de explicarle nada. Su vida privada no era asunto de nadie. Pero algo en el tono de él, esa mezcla de insistencia y orgullo herido, le revolvió la calma. Aún así, no alcanzó a contestar. Una voz firme, serena, rompió el aire detrás de ella. «Sí, hay alguien más. Sarocha». Su sola presencia cambió la temperatura del instante. Se acercó con pasos tranquilos, pero su mirada tenía la claridad cortante de quien no está dispuesta a retroceder. El viento le movió un mechón de cabello sobre el rostro, y la manera en que lo apartó, con una calma calculada, hizo que Non retrocediera un paso sin darse cuenta. «Rebeca no está sola», Non dijo con un tono que mezclaba cortesía y autoridad. «Y si aún no lo habías entendido, te lo diré claro. Es mi novia». La palabra quedó suspendida en el aire, sólida, inquebrantable. Rebeca sintió como algo en su pecho se aflojaba, una mezcla de vértigo y alivio. Nunca antes nadie había dicho eso en voz alta frente a otros, sin miedo. Non parpadeó confundido. La sonrisa de superioridad se le borró de golpe. «Yo no lo sabía», murmuró retrocediendo apenas un paso. «Pues ahora lo sabes», añadió Sarocha sin alterar la voz. «Y espero que a partir de hoy empieces a respetarla». No había agresividad en sus palabras, pero sí una autoridad serena, casi imposible de contradecir. Non bajó la mirada, murmuró una disculpa torpe y se alejó, con la sombra de su ego dispersándose entre los autos. El ruido del tráfico volvió poco a poco. Rebeca seguía quieta, el corazón golpeándole con fuerza. Cuando Sarocha la miró, la dureza de su expresión se disolvió. «Perdón si me adelanté», dijo con voz baja. «No quería incomodarte». Rebeca sonrió, temblorosa aún. «Incomodarme», repitió mirándola con ternura. «Me encantó». Sarocha arqueó una ceja, sorprendida. «Sí, muchísimo». Rebeca dio un paso hacia ella, bajando la voz. «No sabía que podía ser tan posesiva. Solo cuando se trata de ti», susurró Sarocha sin apartar la mirada. La tensión entre ambas se volvió densa, cargada de algo más que deseo. Era complicidad, orgullo, una forma de pertenencia que no necesitaba ser explicada. Rebeca rió suavemente. «No me molesta nada». De hecho, sus dedos rozaron los de Sarocha, buscando entrelazarlos. «Me gusta saber que lo dices en voz alta, sin miedo». Sarocha la sostuvo por la cintura y la atrajo un poco más. «No tengo miedo. Nunca lo tuve contigo». El mundo alrededor desapareció. Solo se escuchaba el zumbido de los autos lejanos, el viento moviendo los árboles del estacionamiento y el pulso compartido de sus respiraciones. Rebeca apoyó la frente en el hombro de Sarocha, y por un instante todo pareció simple. «Entonces que todos lo sepan», murmuró. Sarocha sonrió. «Solo me importa la opinión de mi hija. Ella lo sabe desde antes que nosotras mismas», respondió Rebeca, riendo suavemente. Esa noche la cena fue tranquila, llena de silencios que no pesaban. Song jugaba con su comida, escuchando atenta mientras Sarocha relataba el episodio con la naturalidad de quien no se arrepiente de nada. «¿Y ese señor non se fue enojado?», preguntó la niña con curiosidad infantil. «Un poco», respondió Rebeca, riendo. «Bueno, mejor». «No me gusta ese señor», dijo Song, muy seria.
Las dos estallaron en carcajadas. Sarocha le revolvió el cabello a su hija, todavía riendo, y luego miró a Rebeca con esa mezcla de ternura y fuego que la desarmaba cada vez. «Ya ves», dijo con una sonrisa tranquila, «hasta mi hija aprueba mi impulso posesivo». Rebeca la observó un momento. Las luces cálidas de la cocina iluminaban su rostro, los ojos oscuros que reflejaban serenidad y amor. Sintió un nudo dulce en la garganta, el tipo de emoción que no necesita palabras. Son sonriendo. Agregó, «Beca es solo nuestra». Sarocha le asintió a su hija aprobando su declaración. Y Rebeca sonrió mirándolas asintiendo y supo entonces que no había marcha atrás. Que amarlas así era su forma de existir. No olvides seguir el canal, suscribirte, darle me gusta y seguir disfrutando de la historia.